Özgeciğim geldik. Ben İnci ölünce içimdeki acı geçsin diye çok bekledim. Unutmaya, yok saymaya çalıştım. Üstünü örtmeye çalıştıkça her yerden fışkırdığını fark etmedim bile. Sonra dedim ki kendime, bu acı geçmeyecek Ceylin. Bu acıyla yaşamayı öğrenmek zorundasın. Her gün bir damla kan akacak kalbinden ama ölmeyeceksin. Yine gülmeye devam edeceksin. Orada yara hep kalacak. Asla da kabuk bağlamayacak. Ben de onu çok sevdim Ceylin abla. Hani sana başta böyle hep küçük davrandım mı? Sen hep çok güçlüydün, kararlıydın, akıllı. Başına buyurup kendi gemisini kaptın. Ne bileyim, insan kendinde olmayanı başkasında görünce kıskanıyor, kaldıramıyor falan. Çok özür dilerim. Tüm o sözlerim için, senin girmelerim için. Senin melek gibi bir kalbin varmış meğer. Gücünde sadece kendine değilmiş. Tüm sevdiklerine yetermiş. Çok sağ ol. Kraliçe. Ne haber erkek kankam? İyi, sağ ol. Aynı, senden ne haber? Aklıma takıldı da bu mezardan çıkan cesedin kim olduğunu buldunuz mu? Ya kraliçe, ben seni birazdan arayayım. Şu an bir acil nezarete girmem gerekiyor da.